oke ang ortesa kotok khairsin nukhana taisa kotok khaini dia naini di Indo Aryan kok bosong kotorko khnei sinijagoi tongo Indo Aryan kok bosun kok rongkha Indo Aryan kok bosun kok tam tongo sungsemano Hindi Bengali Urdu Gujarati Asamiya Kashmiri Dogri Dardik Konkoni tei Oriya tei Nagamese bo Indo Aryan kok bosungo khobjago kwbang mano confusion tongmano tangoi Nagamese ba North East ni amche subla botangai Indo Aryan kok bosungo khobjag rokni singwan sutum ke naini di boni kok boni je structure wa mani bebon mix up Bangla eba Hindi Nagamese rok je kok saman naini di bongni kok nongkha Bangla bo tongo Hindi bo tongo tei Assamese kok sama hai ketei Assam rogo bo Assamese bo sung tongman nukjago Assamese ikoi Asamiya means Assamese kok sanai rok gangko o kok sanai rok no largest ke o sini ha kotoro eba India o nukjago sudo ar simiya sung iko nairi Sri Lanka bo Indo Aryan kok nukni borok tongmani nukjago ni sung semano naini di Hindi kok sanai rok busuk bang sini o India habo ketei Bengali kok sanai rok asuk ke bango Bengali kok sini Tripura no karei Assam no karei West Bengal Bihar amte rogo kwbang kok tamo Bangla kok sajago tei abno karibo sini tamnai Bangladesh aro rogo bo Bangla kok sajago tei naide di Hindi kok India no karei sung nogui mano Pakistan rogo bo sung sajangmani nukjago Pakistan rogo bo tamo Indo Aryan kok nukni bosong borok no Hindi kok salaimani sung nugui mano tei abo simiya sung nugui mano naini di oro nugo Dravidian tauk sung Dravidian nailena Indo Aryan obo motamoti sab kok sa boron borok abno sung nailekha ke sung tabo omon pakengke Indo Aryan pakengke sung Dravidian paike step to step thamani ke sung oro motamoti buchi maknang khakayo tamni ke sung oro nugo do je sini Bharat ha kotoro joto kok sajakungmani Indo Aryan kok bosong no bisirba kotor ke nukjago tamni ke sin Tripura bo nai di bongni kok no bisi largest population ko nukjago Tripura Bengali no largest ke nukjagmani nugo tamni ke bongni population kwbang bongni kok sanai kwbangni bagui sung Tripura rogo bo tongmani nukjago tei abo simiya sung yang kwkhrang Dravidian no naising naike sung nugo Dravidian kok sajakmani ang taisung saka Karnataka Andhra Pradesh tei Tamil Nadu Kerala aro rogo bo tamo Dravidian kok nukni sajago ke Dravidian ni main feature tamo ani singka ke Dravidian main feature ke borong ke bwslai buli kok sao borok bwslai buri kok samani sung nukjago naini bo ekra means tamo ama herok ke borok ekdom bongni tang ekdom boljagini bongni sound release mani sung nukjago ama hai haini bagui bongni main feature ke boni tango se semono eba bongni bwslaio ama hai ke sung naini di tamo in Dravidian kok bo sungo tam kok tong sung nailene tira nukjak acha Dravidian kok nukni kotorko kok rongkha Tamil Malayalam Kannada tei Telugu o kaibri kok sajago do naini dio kaibri kok bor sajak
Tamil kok sajago Tamil Nadu o tei Sri Lanka hawo do. Malayalam kok sajago Kerala o. Kannada kok sajago Karnataka. Telugu kok sajago Andhra Pradesh o. Naini di o kok rok no nugui mano obrongkha o haste sajago. Tamil Tamil Nadu sajago tei Sri Lanka o. Malayalam kok sajago Kerala o. Kannada kok sajago Karnataka. Tei Telugu Andhra Pradesh o kok rok sajagui tongo. Hingke taising musaka bongni features hingke tabuk norok amai kepan singjagui mano. Dravidian kok no khungni bongni language ni main feature tamo hingke bo bwslai buli kok samani eba bwslai koli kok sauta borok. Amono bongni main features. Haini bagui sung oro serai serai ke nukha bo sungni baike koksa baike borok boni tongthai borok amhai ke sungoro nugui mano Dravidian ke second largest people of language family in India nei sung samonota bo kok bosong kotor ni bisingo bo second kotor nei sung saimano am kangke sung te kaisa nailene nugui mankhana bo okay ang color kharsina nukhana sung oro nugui mano sini Tibetan eba Tibeto Burman kok bosongni kok rok tamo Bodo Garo Kuki Dimasa Kuchin Moran kok borok tei Manipuri Rabba akorok khobjakbai ni semono tau sung o kok sanerok bo hasteo tongnai len naini de sung nugui mankha sung oro nugui mano puila ni sako Jammu and Kashmir Jammu and Kashmir sako sung agi sung nugui mano Himalay Parbat sung kwbangma borok no salayo tamo sini bukung bara rok borok ni hoite hingke sung semono Mongolian hoite sung kokrok language family eba sini bosongni historical sung rwksainai khe je boi rok swijak nangmani sung tamo sung Huang Ho Sikiang ni se ongkori phaiyukni sajago Huang Ho Sikiang bo jaga hingke sung nugo sung o Jammu Kashmir ani erunu na tirso iaro oroni hoite okori family sungni sung sajago je laibo mao kahoroni hoite okori phainai tamo okote tamo sung Assam o Assamni Brahmaputra phai batak payo orno sung sini bosong bagjago hinui sung semano ke sung semano oro bagjagui sung tamo Assam Assam tei Mizoram Manipur Tripura amhai roke sung sini Tibetan kok bosong kok sanero bagjagui thangmani sung semano haini bagui suikrung eba tai research krung kok nakhini kwrung no borok je research khai klangmani mote sung sursai naikhankhe sung semano sung Brahmaputra ni a tui kinaro phainai tamo sini language eba sini bosong khaglaijakmani eba bagjakmani sung nugui mano abagino sung naisik naikhankhe eba logically sung linguistically sung naisik naikhankhe saimano Bodo tei Dimasa Rabba hojong aborok tamo kok borok bai ekdom similar eba solaitui tui ke sung nugo sung saimano sung babu Bufa Bifa kisisa solayo Buma Bima amaherok tui di amaherok kisisa differences sung tongmani nukjago abagui sung notice boro sung tong language family Sindhu Tibetan hingke sung nago Assam Tripura Meghalaya
Meghalaya bo tongdo ko Garo rok ke ab Meghalaya bo khasi rong ko boro Austroasiatic language family se khobjagi thaga amaita ke sung oro nogimano naini di 6 5 4 3 2 1 oro rogo bebangno tamo in Sindo Tibetan kok bo suni boro rok tongmani sung nukjago amai. Okay, tabuk sung te kese nalena Austroasiatic ke kasakna Austroasiatic ke kasak Austroasiatic ke kasak naini di boro boro tongko Madhya Pradesh oro tongo tei amno kare Odisha bai kiyang kunabo o district kaisa tongmani nukjago tei yango kisa nukjago Jharkhand obo sung Jharkhand bishirbak sung gobang kho nukjago tamni ke Jharkhand sabo tongko hingkake Munda bosongni borok bishirbak tongo o Jharkhand pura bongni mangsi norok Mahaseta Devini tamnai Mongol Munda ekeba aborok pori naikengke norok kaham ke semanai ke tamnai amunda rokni laibuma rok borok baike nok thai eba jaga ma seka baike hama seka aborok kaham ke sijak tong a jaga Jharkhand agi pura munda bosong rok tongmani phiaba borok je Ingras sason khaikya tei rangpusa gana sason khaikya apun chimi tamo borok aron chimi jaga sakjang borok o hayung gana ge pirjagui thangmikya abagui naidi bo bebak haste no borok no kuplung khe nugnai ama hai te abno kari sung nugui mano Bangladesh o kisa tongo Assam o tongo Tripura bo tongo Tripura boro tongkhe sung Munda bosongni boro nukgwe sung ayang tamnai o je boat basamani constituency mungpog tongka khwai rogo kisa nugo ka ayang lembusara rogo tongmani nukjago ama hai ke bongni bosongnai nedi kwbangma o hayungo obno karibo Austroasiatic nukhungni borok phatar rogo kwbangma phatar country rogo tongmani sung nukjago ama hai ke sung o charta language family no sung tini kisisa just basic eba saimanen bagui sungnai leka phiaba o jagani question just kapano every year kaisa rudo language family Kaiberi language family Indo-Aryan Dravidian tei Austroasiatic tei Sindo Tibetan ama hai kangke sung nugui mano Austroasiatic kok nukhungo tamo borok borok tong naini di Austroasiatic kok bo sungni kok rok Santhali Mundari Khasi and Ho Santhali Mundari means Khasi te ho ni Santhal o sung Santhal ni kok sedeba Sautal no Santhal ta amhai ke sungno gimano sung oro Kaiberi language sin India o je kok sajamani Santhal bo jaga tong sung nuguna Santhal bo ST category khobjago naini di Santhal ni kwbangma bongni tamnai traditional dance masapro rogo bongni je ko rogo borbo ST no borbo tamnai ST category khobjago tai Munda rok bo ST category Khasi rok to horok to obo India on kok sajugo amaita kesung Santhal bobo haste tong aborok to sung naike semanai ne dogo togine naike semanai tamke motamoti state tong sin Tripura bo tong Santhal sin Tripura bo tong Jharkhand to tongon to Jharkhand bongni main state hanjago ke Munda rok bo bongni main state ke Jharkhand ke Khasi rok ni Khasi te horong ke hong ke sung korogo Meghalaya rogo nugo tai Khasi bo Meghalaya tongmani nukjago kok Khasi kok sanero amhai kangke sung oro question phaimano Khasi kok bo hasteo sajak eba Khasi kok bo language family khobjak ke Khasi kok ke bo Austroasiatic language family khobjanai
Austroasiatic language family ni kaibri kok ngen sung